11 Maharanipur Teliamura constituency ni bising khopjak Manik Debbarma bisio Tipra Motha bodolni bana rom phaikha nukhung khungsani khorokbwrwi voter. Kwtal phainairokno bana riwi khabai lamsogwi nahaka 11 Maharanipur Teliamura constituency Tipra Mothani wngwi batainai candidate Utpal Debbarma. Then ang 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni khoroksa contestant wngnai hinwi. Waisa phano yang phaiwi beraimani bo kwrwi, sinimani bo kwrwi. 25th o paithakni salba a salo ang nomination file khaikha. 26th o scrutiny ni bagwi ang pailiya wngkha. 27 ni simi ang field o ongkhorjak. Lekhai naikha hwnkhe ang sal 15 eba 15 din se jora mano campaign khainani. Aboni bising se Kaitorni hamari bai watwi salni wakha. So ani yago sal 13, 13 din se ang jora mansio. Aboni bagwi belai kheno hectic, pailaiya. Yang waisa, ayang waisa, wngmang wngmang, bebak jaga ang lei tongo. Aboni bagwi se ang tini jora sokwi manya wngo. Aboni bagwi ang norokno kha bai khuk bai khe ang nakar sano. Puila swkang ang Kaitorno hambai rwnani muchungo, hambai chini ha bubagrano bo. Bo ano mo opportunity rimani bagwi 11 Maharanipur, Teliamura ADC constituency ni bororok bai, borokni bisingo habwi, borokni dukhu kostono siwi, borokni hamkrai khlainani. Hambai ma rio chini mo pandani twiphang, sabo twiphang wngkha, twiphang. Ani kaka, kaka no hinsinai ang nono. Army hai khe khom khom nung hai khe khom khom. Yes, aboni hino. So yak si yagra ani warriors, tei mo bukhuk bo puila swkang simi no ani logi logi phaiwi choba khlai tongmani. Tei ani khapangni takhuk tei bukhuk so. Chobani chibai hamjakma yapharwi ang kok thai thai sanai. Taini Tipra hani halok kom bisi chwng bebak no sio. Kubui kok sana thang hwnkhe ha bai ang belai kheno chali tongjak. Aboni bagwi chini hao tamo wngwi tong. Norok se better sikugo ani slai. But yes, ang alongni yokmani logi logi no ang kwbangma offer manjak national politics eba national party o join khainani bagwi. Rang offer khaijak ang. And ang kha khlaio. Norokni bisingo jeba masa ba khoroknwi khoroktham le offer khlaijak kana hinwi. Ang khlaimajak, khlaijak ya phano kwtwngni lub, nok hukni mungsa ya mungsa ya lub le phunukjak kana hinwi. Naidi, chwng tangwi regional party khainani nang. Chwng tangwi Tipra Mothao no vote rinani nang. Tangwi phainai 12 tarigo Androso markhao no chwng vote rinani nang. A kok sano sanai. Ang political leader ya. Kubui kubui nang politics bo siya. Rwngya. Ang je sao abono ang khlaio. Because ang bo khoroksa military man no. Yango Indian Army wngwi manna. Indian Army, ang khe Royal Borok Army. However, army le army se, army rok bisi thokai sokai rok kwrwi, je sao borok abono khlaio. And mo hai kheno army rok, jesa phano wngthung, jesa hani phano wngthung, mo hai kheno train khai phaijago. Chwng tangwi Tipra Motha khainani nang, chwng tangwi regional party khainani nang hwnkhe, chwng chini ha, mo hani bubagra wngtwtwi chwng tini selengwi ma thangkha. Chwng tini aswk kwbangma tongmani chini mo hao, phiyaba chwng tini mochom sangwi thangkha. Chwng tini chabaiya nwngbaiya aswk gwnang tongmani, omswk gwnang chwng. Rang no se chwng bwtang hai khe tak kano hai se chwng. Chini dopha omtwi. And hayungo chwng simino kaisa dopha, tang tang kanai dopha. Phiyaba chwng tini chini hao no bigra khangra wngwi thangkha. Chwng tini just chikontia manwi Kokborok no Roman script bai swinani. Political rights, constitutional rights, constitutionally chini borok rok no safeguard khainani kok le nwng hachal se tongwi gradi. Just kaisa chikontia manwi chini kok no chwng Roman script bai swinani muchungo, swrwngnani muchungo. Moni bagwi simi se chwng choba khlai ma tongo. Mo hai halogo chwng jesa khe phano regional party no ma khlai tai. Mo hai halogo chwng jesa khe phano choba ma khlai tai. And ang nugo Tipra Motha Party kaisa party ya, abo kaisa choba se. Ang choba khlainai borok, agi bo ang choba khlaikha, tabuk bo ang choba khlai tongo, khwna bo ang choba khlai thanai, chini manthai sokthai je manya sak, aboni bagwino ang tini Tipra Motha o habu. Aboni bagwino chwng thansa nango hai chini dophani. Chwng noni logi nango because chwng saichung, ha bubagra saichung, a samungno khlai manya. Mo choba ani choba ya, mo choba chini choba se. Mo choba ha bubagrani choba ya, mo choba chini choba se. Aboni bagwi ha bubagra now and then sai tongo, norok thansa wngdi hinwi, norok thansa wngdi hinwi. Bo nono sani rang sanya, nono sani thwi bo sanya. Bo just thansa wngdi norok, norok ano logi ridi. Because chini ha, chini dopha, chini future belai kheno khemo kwlaijak. Khajani takhuk tei bukhuk chwng. Buini dophani bororok. Bwswk nukhung bo bodolni bo bisi o bo. Nukhung kaisa BJP ni panchjon voter twi haino hai Tipra Mothani bana phai rom phaikha. Dam brwi rombwi nini o Manik bisini lukurok achugwi nono nasinglaijak. Bobo hai borokno khakchangma yapharnai muchung. Ang nakar sanjak borokno, ang haino hai nakar sano. Actually, ang matro 13 din se sujug mansio. 13 din ani bagwi sufficient ya. Aboni bagwi kwbangma program khaimani bagwi ang jora sokpai maliya. But future o abono ang compensate khainani ang chesta khlainai. Hambai, hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই।